Сунтаар улууһун олохтоохторо правительство сыллааҕы отчуотун кытта билистилэр. Рабочай бөлөҕү үөрэх миниистирэ Феодосия Габышева иилээтэ. Сырыы сүнньүнэн нэһилиэнньэни кытта көрсүһүү, социальнай суолталаах объектэри туруктарын көрүү киирдэ. Ольга Захарова кэпсиир. Аллыҥа нэһилиэгин олохтоохторо бэйэлэрин тус кыттыгастарынан сүрүн социальнай эбийиэктэри, оскуоланы, кулуубу, спортивнай сааланы аҕыйах сыл иһигэр дьэндэтэн олохторун табыгастаахтык тэринэллэр. Аны билигин оҕо саадын тутар санаалаахтар. Отчуоттуур бөлөх чилиэннэрэ эргэ уһуйаан дьиэтин көрөн баран тутууну арыый чэпчэки уонна түргэн ньыманнан туталларыгар сүбэлээтилэр. Урукку тоҕуһун сылларга Аллыҥаҕа тутуллан хаҕылаан испит объектар туохтара иһитэ тутуллубатаҕа фундаменнара хаалан тураллар. Ону биһиги туһанаарыбыт үлэ ыытабыт. Из легкой конструкции эҥин буолбакка именно таас таас детсад тутуллар эрэ вариана баар. Дойдуга бүрүүкээбит кириисис условията билиҥҥитэ олоххо-дьаһахха улаханнык биллибэт курдук эрээри, кэлиҥҥитэ хайдах буолуоҕа дьону долгутар. Ол да иһин отчуоттарга социальнай хабааннаах боппуруостар хайа да сыллааҕар уһугулаан турдулар. Дьон-сэргэ аҥардастыы илиини ууна, көрдүү олорбокко, бэйэ көҕүн үрдэттэххэ, олох-дьаһах тупсуоҕа диэн этэллэрин истиэххэ олус үчүгэй. Атын бөһүөлэктэргэ туох да наһаа нэһилиэк дьоннор баар наһаа активнайдар быһыылаах били добрай бэйэ норуот күүһүнэн аһары тутуллар. Биһиги бөһүөлэкпит ол сэнэн наар көрдүүбүт, наар туруорсабыт. Бэйэбит хайдаҕара инициативата хоппут уонна активная хоппут. Мин анаҕар оны мин билиниэххэ наада дии саныыбын. Рабочай бөлөх салайааччыта үөрэх министрэ Феодосия Габышева социальнай тыҥааһынын амыратыыга түмсүүлээх уонна көхтөөх буолар наадатын тоһоҕолоон бэлиэтиир. Дьон-сэргэ наһаа санаатын холоро түһэрбэккэ, бэйэтиттэн тутулуктааҕы барытын оҥоруохтаах диэн, оннуттан правительство төһө кыалларынан суһал дьаһаллары барытын ылар уонна бу проблеманы өйдүүр, оннуттан инникитин бу проблема улахан охсуута суох ааһарыгар онно үлэни ыытар. Ольга Захарова, Михаил Сивцев, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.